Syalom, Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, erpengarapen kami, maka kerina kam teman-teman kami Moria, orang tua kami Moria, lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Moria kekelengen Tuhan, i jenda kami nikapken suplemen bahan PA Morianta, i bas tanggal 18 seh ku bas tanggal 24 Agustus tahun 2024. Alu bahan ogenta, Roma 12 ayat 9 seh ku bas ayat 12. Tema i jenda keleng ate si tuhu-tuhu. Si oge alu ras-ras, kitab Roma 12 ayat 9 seh ku bas ayat 12. Keleng ate ola min alu pekulah-kulah. Cigalah atendu si jahat janah persadalah dirindu ras si mehuli. Jadi, jelas jenda katakenna keleng ate ola min pekulah-kulah. Ola lain di bibir, lain di hati. Tapi maunya kita seperti lampu Philips me bage, terang terus dan terus terang. Bage ia. Jadi, la ia beda si belasken ras si bas pusuh. Ola kari keleng teku, keleng teku ninta perbahanenta sitik kal pe labo lit biang si ngkelengi, maka ola lain di bibir, lain di hati. Janah ola terjeng cakap ngenca. Ola kari cakap ngenca rusur si belasken, keleng teku temanku, keleng ateku kam, keleng teku orang tuaku ninta. La tita keleng. Jadi, keleng ate ola min pekulah-kulah, tapi tulus, jujur, ola iban-ban bage me ia. Janah cigalah atendu si jahat, janah persadalah dirindu ras si mehuli. Jadi, ola min meriah siakap ngelakoken si jahat. Sekecil apa pun kejahatan itu, ola kal sempat sipelihara. Jadi, kai-kai saja kin contohna kejahaten e, ya iri hati, dengki, amarah, dendam, mudah tersinggung, me bage. Cikura, mandangi, enda perbahanen si jahat. Jadi, cigalah atendu si jahat, janah persadalah dirindu ras si mehuli. Si mehuli kai kin ia? Si mehuli apa yang ingin kita diperlakukan oleh orang lain, perlakukan jugalah itu kepada orang lain. Jadi, si mehuli e lit biak si hamaten, rendah hati, mehuli, me bage, mediate. Jadi enda me biak-biak si mehuli, kari si terusken kai mehulala kal biak si mehuli enda. Melumbar, megenggeng, mau mengampuni, ngasup ngaloken kalak uga litna, enda biak si mehuli. E maka 10, sikeleng-kelengenlah kam bagi si ersenina, si lebe-lebenlah kam i bas pehaga teman. Jadi, sikeleng-kelengen bagi si ersenina, uga kin kalak ersenina enda, ersenina dahndu rubat pe kita la ndekah. Lit pe si la payo, la ndekah si elem-elem bage me ia. Jadi, sikeleng-kelengenlah kita bagi kalak si ersenina, bicara lit pe kekecewaan sitik, ola sempat ndekah je sipelihara rasa kecewanta. Sikeleng-kelengen bagi kalak si ersenina, sabap adi ersenina kita dahndu sada tuka kita me bage. Ertina, satu rahim di dalam rahim ibu kita. E maka uga kita sikeleng-kelengen si ersenina ya. Saling mediate, janah cibar lit pe rasa kecewa, kemarahan, la ndekah, erbekas bas pusuhta, ertina mau mengampuni, ngasup ngaloken ia uga litna, bage me ia, termasuk bas perpulungen pe bage ka, sikeleng-kelengenlah kita bagi kalak si ersenina, labo lit kesirangenta, e maka alokenlah ia uga litna. E maka si lebe-lebenlah kam i bas pehaga teman. Ya, jadi si lebe-leben pehaga teman nine, Ola sipekitik ka rusur temanta. Tapi sipehaga temanta e, adi lit kin kelebihenna, akuilah kelebihen temanta e. Ola ka cian ateta lit kelebihen temanta. I bas kekurangen temanta e, situtupi. E maka si lebe-leben pehaga teman, kita gia me merhat ipehaga. Adi merhat kita ipehaga, sipehaga lebe jelma si deban. Ola kita hanya mengharapkan orang lain mpehaga kita, kita pe sipekitik rusur kalak. Jadi, adi ateta kita ipehaga, pehagalah lebe temanta si deban. Jadi, adina si oge jenda ya, i bas bahasa Indonesia katakenna, Roma 12 ayat 10 enda, maka, "Hendaklah kamu saling mengasihi." Semua orang yang beriman sungguh kepada Yesus Kristus harus mengasihi sesama saudara seiman. Jadi, Adi tuhu-tuhu kin kinitekenta man Dibata, harus kita ngkelengi teman-temanta si sada kiniteken. Jadi kita harus mengasihi sesama saudara seiman dengan kasih yang sungguh-sungguh, la pekulah-kulah. Dengan kasih yang sungguh-sungguh, penuh kemurahan dan kelembutan. Kita harus ikut memperhatikan kesejahteraan, kebutuhan, dan keadaan rohani semua saudara seiman, serta ikut merasa simpati dan menolong mereka di dalam kesusahan dan persoalan. Adi lit perbeben i tengah-tengah perpulungen e, sidah temanta lit persoalenna, lit perbebenna, kepate min kita, mediate min kita, ula mekuah ate arini ntah la lit aksita. Sakit ia je, la lit biayana ertambar. Ntah si la itanggung BPJS umpamana penakitna. La lit senna ertambar. Adi lit bas kita ka kin salahna sisampati ia sitik, la kita ngasup secara materi, kata-katata kalah gia min banci kata-kata motivasi. Reh saja pe kita ndahi kalak sakit e, dehndu enggo kap tambar man bana. Adi lit ka kengasupenta susah ka ia sisampati ka, ai enggo lebih kal akapna terakapna. E maka jenda katakenna pe bas ayat 10 enda, maka kita harus ikut memperhatikan kesejahteraan. Ertina, ola min kai pe bas perpulungen e sama rata siban beda gegehta. E maka si megegeh nampati si kurang megegeh. Kebutuhan nina, siperhatiken kebutuhan apa yang dia perlukan. Banci kang kap labo ekonomi si iperlukenna bantuan ekonomi, tapi kehadiran kita untuk mengunjungi dia. Banci kang kata-katanta. Jadi banci kang totote si perlu. Dia rindu dia kita datang ke rumah untuk berdoa. Jadi termasuk pe enda keadaan rohani nina. Jadi siperdiateken ka ntah enggo ndekah temanta la ku gereja, enggo ndekah la PA Moria sisungkun, labo sicikuraki. Uga maka kam enggo ndekah la reh, me sehat kam, uga be kabarndu. Ola kam mis ka siadili tempa-tempa kita kal si bujurna, kita ka kal tempa si mehulina. Lang banci ulin ia bicara la pe ia reh me bage. Banci nggak erkiteken kita pe maka lanai kai merhat reh, sab engkai. Melala kal jelma jaman genduari enda, pencitraan. E maka ati-ati kita, Moria-Moria enda, si ngaloken Kata Dibata enda, jangan kita terjebak ku bas pencitraan. Beluh nuriken pengejapen, beluh bersaksi. Rajin kam nandangi, adi bagi-bagin pengkebetta, e enggo pencitraan kita gelarna e. Adi labo sesuai katata ras perbahanenta. Lo kari sanga ertoto tangis nderkuh kita je notoken temanta. Tapi sitik pe lo lit aksinta ngasup kita. Jadi lo perlu kita pencitraan kal jaman genduari enda. Ola pekulah-kulah keleng ate. Jujur-jujur sajalah. Keleng ate ola pekulah-kulah, apa adanya lah. Begitu. Jadi, i jenda pe katakenna man banta ya, i bas ayat 10 enda, makana, kita harus ikut memperhatikan kesejahteraan, kebutuhan, dan keadaan rohani semua saudara seiman, serta ikut merasakan simpati dan menolong mereka di dalam kesusahan dan persoalan. Ula kari langa kita reh ku rumahna, labo mberat cakapna rukur, kenca kita reh enggo reh beratna sab engkai, labo kita mereken jalan keluar, pebiar-biar ka kita reh. Ia adi aku bagi kam enda nak lit persoalenku, ia mis kal bagenda kuban ninta, la kita maba lau bergeh ku rumahna, la maba kedamen ku rumahna. Jadi dahndu, langlah kita nde reh, gedang denga tina nggeluh, ncereh kita lanai gedang tina nggeluh sab engkai. Kata-kata te pe memon banci menyakiti orang lain tanpa kita sadari. Apalagi sieteh ka e menyakiti ia, sibelasken ka, ai enggo lebih kal lepakta e. Jadi Moria kekelengen Tuhan iterusken pe i jenda, kita harus saling menghormati, menghargai sungguh-sungguh. Jadi kita harus saling menghormati, jadi ihormati, tetap sihormati ka temanta. Bage pe menghargai dengan sungguh-sungguh, ola pekulah-kulah, ola alu terpaksa, ola pencitraan, janah ola mengharapkan pujian dari orang lain. Moria kekelengen Tuhan, adi sioge ndai, i bas ayat 10 enda ndai, maka jelas katakenna, "Si lebe-lebenlah kam i bas pehaga teman." E maka apai pe kita Moria enda, adi selama enda nggit kita rusur mpekitik temanta, menyudutken temanta, robahlah. Mulai sibegiken Kata Dibata enda sipehaga temanta. Ayat 11, "Ola kam mekisat, tapi tutuslah erdahin. Ergiah-giahlah ukurndu i bas ndahiken dahin Tuhan. Jadi ola mekisat. Erkai pe labo perlu kita mekisat. Ola mekisat mbersihken rumah, ola mekisat kita erdahin, ola mekisat kita ndahiken dahin Tuhan, ola mekisat PA Moria. Adi lit pelayanan enggo ibereken man banta, ola mekisat kita melayani. Ergiah-giahlah ukurndu i bas ndahiken dahin Tuhan, ergiah-giah. Kai pe dahinta ergiah-giahlah, la saja ndahiken dahin Tuhan sebagai pengurus Moria, sebagai pandita, pertua, diaken, tidak. Tetapi i bas dahin si enggo ibereken Tuhan man banta, karena pekerjaan kita itulah pelayanan kita. Apapun pekerjaan kita, itulah pelayanan kita. Ergiah-giahlah kita ndahikenca, apalagi ndahiken dahin Tuhan. Ola kari si sitik megelut. Apalagi ka pengurus Moria, ula kari pengurus Moria ka rusur si man urusen. E kang si la reh PA Moria. E kang si malas kal adi lit aksi-aksi Moria. Ya, gotong royong Moria ninta, la nggit kita reh kunjungen Moria, pengurus e kang rusur la reh. Ai dahndu pengurus ka nge man urusen me bage, sentabi kal kami, erpengarapen kami si megiken kata Dibata enda, la lit bage, la lit pengurus si man urusen me bage. Karena kita ini kan sama-sama Moria, maka mari dage kita selaku Moria pe, Gelahna banci min kita ergiah-giah ndahiken dahin Tuhan. Apapun pekerjaan kita ergiah-giah ndahikenca, apalagi ndahiken dahin Tuhan, ergiah-giah semangat kita. Karena kita ndahiken dahin Tuhan e labo mengharapkan pujian dari orang lain. Upahta la bas doni enda nari, la bas jelma si nterem nari, tapi upah kita dari Tuhan ketika kita setia untuk ndahiken dahin Tuhan. E maka 12 jenda, "Meriahlah atendu i bas kam erpengarapen, megenggenglah kam i bas kiniseranndu, janah ertotolah kam man Dibata la erngadi-ngadi." Jadi, meriahlah min siakap i bas erpengarapen. Selama kita nggeluh, kita tidak pernah terlepas dari persoalan. Apakah masalah penyakit, anak-anak, masalah ekonomi, masalah perbulangan, masalah pekerjaan, apapun masalah kita dalam hidup ini, Mari dage kita tetap ermeriah ukur i bas pengarapen. Percaya kita maka kerina persoalenta enda, kerina masalahta enda, sada paksa pasti ibereken Tuhan serpang mbulah. E maka megenggenglah i bas kiniseranta. Kai pe genduari kiniseranta megenggeng. Jangan kita menyalahkan Tuhan. Jangan kita mudah kecewa, jangan selalu berpikiran negatif. Tapi megenggeng, percayalah kita, maka indah pada waktunya, labo pagi bagenda lalap mesera, adi enggo reh kiniseran, pasti pagi lit ka nge kelegaan si idatken kita. E maka pesan si terakhir, ertotolah man Dibata la erngadi-ngadi. Kita ertoto labo sanga lit perluta saja, melala kap jelma e sanga perluna nca ertoto man Tuhan. Kami pe megati kal e aloken kami WA. Pesan bas Facebook ah, megati kal e. Sakit ya, totoken ya Pandita, sakit aku, sakit anakku, perbulangenku. Ujian anak sekolah, totoken. Ndarami dahin, totoken. Jarang-jarang nge kita enda mindo totoken, "Ih, totoken sitik ya, ih, enggo ka kal enda ka, merga kal ndai kudayaken rimoku," ninta, jarang nge bage ia. Tapi adi dahin anak, singet denga kang, "Bujur teman Tuhan, enggo dahin anakku," singet kang. "Enggo sehat aku, sehat kami isi-isi jabu," inget kang. Tapi adi nen persentasena, rusuren nge kita ertoto man Tuhan, sanga memang lit perluta. Adi nen persentasena, buen nge rusur enda kita ertoto man Tuhan sanga lit perluta. Adi la kam tek, coba cek kari di dalam daftar doa syafaat. Pasti je si perlu si mbuena si pindo. Gelah malem tiwenku, malem awakku, berkat anak-anak gelah selamat, anak-anak ndauh gelah sehat-sehat, jagana pergaulenna. Pasti jarang nge kal kita enda Totoken ya, enggo ka naik gajiku ninta, kataken bujur, ai mbiar kang kita tah kalak me bage. Bujur ninta man Tuhan ya, enggo ka, tambah ka enda ertangku ninta, jarang nge bage. Ertina, rusuren nge kita manusia enda, sanga lit perluta kita ertoto man Tuhan. E maka wari si sendah ikataken man banta i bas PA-nta minggu enda, "Ertotolah man Dibata la erngadi-ngadi," ertina, dalam segala situasi berdoalah kepada Tuhan, sakit atau sehat, senang atau susah. Dalam kelimpahan kita berdoa, di dalam kekurangan kita berdoa. Ertina, kita selalu bersyukur kepada Tuhan. Sekalipun hidup di dalam kekurangan, kita sanggup bersyukur kepada Tuhan. Kenapa? Karena di dalam kekurangan kita pun, Tuhan selalu memelihara kita. Janah ketika kita hidup di dalam kelimpahan, tetap kita berdoa kepada Tuhan agar di dalam kelimpahan yang kita terima, di dalam kelimpahan yang kita dapatkan, kita tidak menjadi egois, kita tidak menjadi sombong, bahkan di dalam kelimpahan yang kita terima, kita bisa menjadi berkat bagi orang lain. E maka iajuk kal kita ertoto la erngadi-ngadi, gelah kune seh bagi sura-suranta, kita tetap rendah hati, kune la seh bagi sura-suranta, kita tetap berpengharapan kepada Tuhan. Moria kekelengen Tuhan, i jenda temata keleng ate si tuhu-tuhu. Keleng ate si tuhu-tuhu teridah arah perbahanen, la terjeng cakap ngenca. Tujunna jenda gelah Moria sada nuriken lagu langkah si encidahken keleng ate. Ya, tengah-tengah kegeluhenta, nuriken lagu langkah si encidahken keleng ate. Ya, sebagai nande kita keleng ateta anakta, maka adi anakta enggo sekolah, ya sidampingi belajar. Me bage, janah pe, Wari Minggu siajuk anakta ku gereja. Adi kitik denga pe ia, siarak-arak ia guna banci, ya, berbicara anakta enda, lancar, berbicara bagi mehuli. Sesibuk apa pun kita, perhatikanlah anak-anak kita, ula kar lanai kali waktuta untuk berkomunikasi dengan anak-anakta enda. Gelah banci pe anak-anakta enda pe la ka ia terlambat bicara karena seringnya kita berinteraksi dengan dia, enda pe banci mempercepat proses ia banci nukah nangkap ia kata-kata, ya. Jadi perlu kal kehadiran seorang ibu. Sesibuk apa pun kita, jangan pernah kita abaikan waktu kita bersama dengan anak-anak kita. Contohna enda. Janah, pergaulan anak-anakta pe perlu ka nge enda, siawasi, ya. Bukan kita larang dia bergaul dengan siapa pun bage. Jadi, banci nge bergaul dengan ise pe, tapi perlu ka nge siawasi, tandana keleng ateta anakta. Janah anakta enda pe, ya, siajarilah menjadi anak-anak yang mandiri, anak-anak yang memang, ya, berguna denggo ku tengah-tengah kegeluhenna, kenca ia lanai ras kita, mana tau dia merantau, mana tau dia bekerja. Jadi perlu kal sitanamkan etika, si mehuli, kiniteken si paguh nandangi anak-anak kita. Enda contoh nge enda siban kami. Pasti kari mbuai enda i bas sharingta, ya. Sipeduaken gelah Moria jenda nambahi kekelengen man perbulangen ras Mamre secara organisasi. Jadi, nambahi kekelengen ningen, ya. Ya, diakap kami pasti kita enda enggo ncidahken kekelengenta kari man pemerentah me bage. Jadi, uga kita nambahi kekelengen nina, mungkin selama enda tah lit denga si kurang, sitambahilah. Ertina, ntah, sakit pe genduari pemerentah, ola ka rusur sikataken, "Yah, kam sakit-sakitan, kam penakiten," ola bage, tapi i bas sakit pe pemerentah, sabar kita mendampingi ia, gelah sehat-sehat ia, semangat ia. Bas ia berjuang melawan sakitna, tetap siperdiateken pemerentah enda. Ola rusur merawa-rawa man perbulangen. Kita ka pe selaku Moria enda, ola ka banta nca sipekena. Ola dirita nca siperdiateken, perdiateken kalah perbulangenta, ola kari rapi kal kita ku japa pe. Perbulangenta bajuna pe sibai la sidah. Melket bajuna erlinuk. Jadi, adi kita pe rapi, rapi kalah ban perbulangenta, bage ia. Ai salah sada contoh nge enda seh engkai, megati ka ngidah kami bas perpulungen bage. Tatap ndeharan e, ratur nge tempa, tapi tatap perbulangen e, akap la perbulangen e perengkai. Murdai kal bage. Jadi, situhuna, adina perbulangenta e murdai ia, dahndu kesalahan terbesar di Moria. Adi sikap si ban, nggak mungkinlah dia begitu, ya. Jadi, ya, perlu ka nge enda kami pribadi nge enda, ya. Sentabi kami adi lit ka ndu si kurang berkenan. Jadi, selaku Moria kita, ola ka dirita nca si pekena. Pekena ka perbulangenta. Peruisna, Penampilenna si pekena ula ka kari banta si pekena. Tambah si e, mana tau, i bas erdahin, galangen gajita, asangken gajina. Ola ka kitik siakap ia. Sebab engkai rejekita pe labo rejekita sisada. Lit ka nge je rejeki perbulangenta, rejeki anakta. Artina, janganlah kita menjadi wanita yang sombong. Adi kita pe la si ergaken perbulangenta, ise ka nge kapndu si ngasup ngergaken perbulangenta? Me kita nge enda selaku ndeharana ngergaken ia, maka ia pe banci meherga. Jadi, man banta pe Moria, ya ula ka rate-ate kal ngerana perbulangenta, ula ka sipekitik bas jelma si nterem e, kari si sergang ka bas jelma nterem e, si rawei ka. Mela ne buka lit erga diri perbulangenta. E maka, uga maka meherga perbulangenta enda, dia punya wibawa, kita sebagai istri, sebagai Morianya, sebagai ndeharana, si ergaken perbulangenta, si hamati perbulangenta, uga anakta ka pe banci mehamat ia man bapana. Kita selaku ndehara, selaku nande, siajari ka anakta e, gelahna banci anakta pe banci ka hormat ia man bapana, man perbulangenta. E maka, nambahi kekelengen man perbulangen, bage pe nambahi kekelengen, untuk organisasi Mamre. Jadi, mungkin ya beda runggunta, beda situasi Mamreta me bage, di kami jenda ya lebih mejingkat ka nge Mamre kami jenda daripada kami Moria i bas kegiatan kai-kai pe, artina karena kami di sini jauh-jauh ya, di Moria ndekah ka nge kami je ari, ya jum kita ndekah rukur je rusur di Mamre lang. Jum kita na Mamre, misi jum bage, karena kita i jenda memang ndauh-ndauh ya. Jadi, adi Mamre sewaktu-waktuna, jum, ya jum. Di Moria rusur kang rukur bage. Jadi, adina soal, nambahi kekelengen secara organisasi man Mamre ya, man organisasi Mamre ningen jenda rusur kang Mamre ncidahken kekelengenna man organisasi Moria bage i bas kai-kai pe, ntah kita makan bersama, rusuren Mamre donatur, ntah lit kari kegiatan-kegiatan kai pe, masak-memasak, Mamre kang rusuren, si nampati Moria bage, artina Mamre nge rusur ambil alih. Jadi, i jenda kari kitalah ya, mungkin kai si banci silakoken man Mamre nina, ntah la pernah sirayaken ulang tahun Mamre bas runggunta, perlu ka nge enda sibenaken, Umpamana, atau bas sektor pe kari banci ka nge enda kita selaku pengurus Moria sektor, siban ka da acara ulang tahun potong kue je ras Mamre sektorta, mungkin bas runggun pe bage kang, tah, ulang tahun Moria nca rusur singet me bage. Jadi perlu ka nge kita pe ya, Moria pe singkaken ulang tahun Mamre, enda contoh-contoh nge enda, tapi kami percaya pasti nanti lebih banyak yang bisa kita lakukan di tempat kita masing-masing. Jadi, tulisan dalam kotak kecil ini ya, HUT Mamre GBKP 26 Agustus. Jadi, i bas hari ulang tahun Mamre 26 Agustus enda kari ya, mari kita ya, lagina secara organisasi, pribadi lepas pribadi kita Moria enda, ya, siucapkenlah selamat ulang tahun man Mamreta masing-masing, janah pe, ya, siberekenlah motivasi nandangi Mamrenta gelah tetap ergiah-giah pe ia i bas ndahiken kegiatan Mamre si enggo iaturken i bas gerejanta. Jadi, lit jenda diskusi ras aksi. Sada keleng ate si kuga nge icidahkenndu sedekah enda man Mamre, bas jabu bage pe lembaga Mamre. Jadi, enda pribadi kita, ya. Mungkin adi secara pribadi man Mamreta, kerina kari kita njawabsa bagelah, kai kin enggo silakoken selama enda, adi man lembaga Mamre pe, kai ka si enggo silakoken. Maka sipeduaken, Kai arapenndu man Mamre i bas hari ulang tahun Mamre tahun 2024 enda? Jadi enda pe kari pribadi nge kita enda bage pe mungkin bas adi enggo kari berbicara tentang Mamre, Moria mis nge akapna meriah, bagelah. Adi ndai keleng ate si kuga nge icidahkenndu selama enda man Mamre nina, ya adi aku lebe secara pribadi i tengah-tengah jabu si kulakoken man Mamre ya, man naras ningen, tengah-tengah jabu, sebabna, adi naras memang, ya, kurang kelancarna berbahasa Karo bagelah. Jadi, aku lalap kuajari ia. Kuajari lalap bahasa Karo enda, enda, enda bage. Terakhir enggo kam angkana bagelah. Jadi termasuk pe bas adat istiadat Karo enda rusur kal kuajari bagelah. Enda adat istiadat Karo ertutur kai bage. Jadi, gelahna i japa pe kita tading, sieteh perkade-kadenta, janah, kam pe erlajar ertuturlah ras jelma si deban. Bage ka, si kuajari ka rusur man bana. Dahndu tanda keleng ate ka nge me bage, gelahna ia pe, jumpa ia ras, ka iselah gia, ntah sanga pelayanen e, ntah i ja pe jumpa banci ertutur ia adi jumpa ras kalak Karo. Banci angkana, perkade-kaden, bage ia. Jadi, rusur ka, nge enda iajari bage. Jadi, termasuk pe, i bas ia, melayani pe, enda pe, idukung ka nge. Ia rembang ngajar KAKR. Jadi, e pe kenca kami erjabu nge kenca jadi naras ia makana ngajar KAKR. Jadi, i bas ngajar KAKR pe, enda lalap nge imotivasi. Aminna gia, ya, aku, la kel aku enggo biasa ngajar KAKR, tapi tanda keleng ate ndai kang i rumah rusur ka ras kami sermon bahan KAKR. Jadi, ibereken ka gambaren-gambaren, bagenda adi mengajar KAKR kam kai, janah, rupana sermonlah i rumah bage sebelum dia mengajar. Nah, lang me banci ndu, pelepas saja je me bagenda lang. Janah ia pe, meriah ka ukurna lalap tetap, jadi guru KAKR. Jadi mulai kami erjabu, ia enggo melayani bas KAKR. Memang ndube pe sanga Permata, pengurus Permata ia. Aminna gia latar belakang keluarga labo Kristen, non-Kristen nge. Tapi, kenca ndube, keluarga enggo masuk Kristen, tutus kerinana, janah enggo banci jadi pengurus Permata, jadi naras pandita, enggo ka jadi guru KAKR. Jadi, enda si kulakoken, mungkin kam kari banci kai turikenndu kai nge enda tanda keleng ate si berekenndu. Jadi, aku pe tetap kudukung ia, i ja gelahna banci, i japa pe tetap melayani, aminna gia latar belakang keluarga labo Kristen, tapi tetap sicidahken kita enda pe melayani, radu ras kita melayani bage. Jadi, enda me si banci kulakoken nandangi, naras tengah-tengah jabu. Jadi, arapen i bas, Mamre, ulang tahun enda tahun 2024 enda, kitalah kari njawabsa me bage. Adina aku, ya, harapenku, aku nge enda secara pribadi, ya, Mamreku secara pribadi tetap seperti sekarang semangat melayani, tetap menopang aku, tetap menjadi naras yang sekarang kulihat tidak pernah aneh-aneh permintaanna, bagelah. Artina, labo pernah ia erbanding-banding, di mana pun aku melayani, dia tetap mendukung aku. Bage pe, i bas pelayanan-pelayananku, dia selalu mendukung, selalu menopang, selalu memberikan semangat di mana pun Tuhan tempatkan, ia tetap mendukung aku bage. Jadi, aku selalu mengharapkan untuk tahun-tahun seterusnya juga, di mana pun nanti Tuhan menempatkan kami, tetap dia seperti Mamreku yang kukenal sekarang, mendukung aku dalam pelayananku, janah la erpilih-pilihen ingan pelayanan enda di mana Tuhan utus, kami tetap mengamini di situlah Tuhan mengurus kami juga. E maka, si peteluken, aturken waktu khusus guna notoken perbulangen atau Mamre i bas HUT Mamre enda, ras aksi Katedral Moria ngerayaken HUT Mamre. Jadi, aksi Moria enda kari mungkin banci akap mas Moria, tapi adi waktu khusus notoken perbulangen, ya, kebetulan kami i rumah, kami setiap mau tidur, kami doa bersama. Adi erpagi-pagi lang, karena i rumah, memang ya, karena aku masih punya anak kecil, masih usia 4 tahun, enda, leben rusur naras, medaklah, karena adi namanya anak-anak, dia pasti kan lebih dekat dengan ibunya ya. Dan memang dia karena sudah terbiasa dari dulu kerja pun cepat dia bangun. Jadi, adi pagi-pagi lang, paling kari aku ras anak si kitik, ertoto bage, tapi dia berdua juga ya, kulihat pagi gitu bangun, ertoto nge pribadi. Tapi adi berngi memang kami setiap berngi ras ertoto. Jadi, doa khusus ningen, ya, la pe bas HUT Mamre enda, enda ngerusur nge kami berdoa khusus, ertina, i bas kami berdoa rusur ka ganti-gantian bagelah. Nanti dia dulu mendoakan pelayananku, bagi doa syafaat bage. Jadi dia dulu didoakannya pelayananku, e maka aku kuterusken mendoakan dia, gelah tetap mendukung pelayananku bage. Jadi enda mungkin selama enda kita, entahlah ka kari bagi si lakoken kami enda ras ertoto, mari dage kita siluangken waktuta khusus untuk mendoakan Mamre kita. Jadi lit pe Mamreta la bagi ukurta, totoken man Tuhan. Labo perlu publikasiken bas Facebook ah, labo perlu pandang-pandangi, labo perlu sergang-sergangi. Totoken man Tuhan, sabar kita, megenggeng kita, percayalah kita, lit pagi paksana, Tuhan pasti mengubahkenca. Maka Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, erpengarapen kami, maka arah suplemen enda pe banci nambahi wawasenta, janah tetaplah bagi temata ndai, keleng ate e si tuhu-tuhu. Ola kita lain di bibir, lain di hati. Tetaplah tulus i bas kita nehken kekelengen. Amin.